Perla, munag sumala na naman, neng Vedasto Ocampo. Munag sumala na naman. Ing bulan limbugya pa mo nanding taulilang tulawok detang manok alabuyo. Itang bulan muring itayang migsilbing pekasulu king banetaya sa likot ing kilos yutos ding puso. Keta king dalam pasigan itang mahalan mo nganyo, laltoya paking diwa kong mamaltang paking marayo. Agianging pamamyalong tang tagalan at pamibiro at masampat tang pamyutos. Mipdanat akakit kumo. Detang batu at ilumo akekatang luluklukan kabang pagugumastante tang katayat malatan. Ampon kabang lalawan tayong salisul ning daluman ang akiabe at kukusad king megawang paliwasan. Itang pipag tampison tang danumasanap-sanapan. Detang sibula tutugtug ketang malino batisan. Ing tumaylana ning agusayas lagana ning bulan iyan at yupa. Tapoti ka. Onura ka pagtulapan. Perla. Munag sumalanay niyang kay pateng apaslen ingiyato ning kapalasinta na megawang payong eden. Inyang ikit kong magluwa ka nga ko era kapaboren. Ulinging lugod ko ke kalusok paking kakong balen. Ing balen kalukuran ket pakamalanin ing birhen. Ing birhen kikiyakano ding palpikasalang memalen. Tapot subali king Diyos ko. Ninupaying migit ka rin. Para kako, ika perla. Ikang Diyos akong tutunggen. Menibata na kanita. Balako wala ng lugma. Ing lumbe mig talipampan ketang mig parayo tula. Ang gaking misa na yalto. Ing tula kabod namip da. Iperla ene kanako. Bantina ne ningaliwa. Mesugat yung panamdaming sablapik kule daya, ing isipe mi painaway ang gaking munag sumala. Munag sumala na naman. Ekwa pigilining luwa, uling king penandita iti. Atin ko nga kaganaka. Oy tapuing pawesiya no, ning paweta Vedasto Ocampo.